Saluton, kaj bonvenon al nia nova epizodo. Hodiaŭ estas la lasta tago de la Duurstrud isoliĝo en Amsterdamo kaj en Nederlando, kaj ankaŭ estas la Reĝo-Tago. Do stranga tago, ĉar normale tio estas granda festa tago en Nederlando. Kaj ja. Ne estas tro da homoj ancora surstrate. Sed mi vidos kio okazos morgaŭ. Ĉio okaze morgaŭ estos nova kovrilo por la antaŭmilitoj. Multaj el vi petis, ke mi daŭre komuniku ion al vi pri la ĉiutaga vivo, do kiel ne. Restu kun ni. Un medito con lui, Danco. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur el tiro el traktaĵo Esperanto kai Volapük. Temas pri parentesa rimarco de Zamenhof kiu troviĝas je paĝo 261. Multae volapukistoi, ciui nun farigis varmegai amicoi della lingvo Esperanto, confessis al mi che ec havante mian libron ili longan tempon, ne volis gin ec legi, estante convincitai che cia nova sistemo estas absolute mal utila. Tio ci rememorigas la tempoin della Inquisizio, ciam por ciu bona cristano estis mortinda peco ec preni en la manon, iun vercon ciu en havis en si la plei malgrandan freshan bloveton. Do, estas iom amuse legi citiun hodiau, char shainas al mi che esperantistoi post estas sam kiel volapukisto e tiam. Do, ie ne volas si ion ain pri aliai sistemoi. Sed, la situazio changigis complete, char. Nun, nur Esperanto estas suffice granda vivanta comunumo, kai ciui aliai sistemoi estas proiectoi. Mi diras tion, char, pro l'attacco de europcentrismo de Esperanto estas svarmas fakte multaj lingvoprojektoj en la reto kiuj ankaŭ donas atenton al la araba, la svahila kaj aliaj mondolingvoj. Nu, compreneble chi miel interlinguisto controllas ilin, sed la tuta, mi diru, comunumo construa flanco estas forte neglectata. Fin fine, tiui homoi shatas babili tra la reto, scribe. Non. In citio stranga tempo, ni devas compreni kiel restrukturi niain asocioin rilate alla perretai ŝancoj. Ĉar kelkfoje homoj ŝajnas vivi plu en la reto ol en la realo, laŭ mia kompreno. Dankon pro via atento, gis morgaŭ kaj kiel ĉiam, antaŭen senfine.